letan mo pe koz death. Se enn zafer ki depi 2023, apre ki mo'nn fini gagn enn gro existential crisis, mo pe dig deep, mo pe fer bann gro resers lor la, mo pe ale, e mo'nn al konpran ki soul vremem li eternel. Parski, kouma nou dir, lenerzi nou pa kav destroy. Be sakenn dimoun ena so prop blueprint ki inik avek li lor later. Be seki mo pe rod dir, se ki li bon nou galoup deryer materyel, anfin, pa galoup deryer materyel, me li bon ki nou ena materyel, me nou pa bizin vinn greedy, dan lesans kot nou atas tro boukou avek bann zafer, kot demin, ke se swa avek dimoun osi, nou ena tro boukou latasman dan enn fason kot demin kan nou pou bizin tranzisione, mwa mo pa dir lamor, mwa mo dir tranzisione, parski mo ena lekrwayans ki si nou pe kapav pe existe la dan sa dimansion la, lor 3D, be lozikman parlan pou bizin, kifer pena lezot dimansion? Si bann la letan koumanse, be nou soul li eternel. Swa nou reincarnate, swa nou al dan lezot realm, swa nou retourn kot lasours, kouma nou dir Bondie. Be seki mo pe rod dir, se ki letan nou al konpran ki pli gro realite, se nou pou tranzisione, entre guillemets, lamor. Be lerla fer twa konpran ki, man, li gaspiyaz ki nou viv avek sa zafer ki apel lego, laenn, zalouzi. Tousala se bann lemosion. Kan li vini, les li vini, obzerve, konpran, aprann, me pa les li definir twa. Pa dwell lor sa, ofet. Parski dimoman ki to dwell lor sa, se lerla ki to pou soufer, man. Pli zoli zafer ki to kapav fer touletan, se to kontan twamem. From head to toe, to kontan twamem, to aksepte twamem, to kiltiv lamour dan twa a enn sertenn degre kot letan to pe marse mem, to kapav pa pe koz nanye, me se sa lamour ki ena dan twa la mem, to pe amenn healing. Imazinn tou dimoun si ti koumadir koumans kontan limem. E aster letan tou sa dimoun la zwenn, konbien lamour nou pou ena dan nou pou nou kiltive, partaze. Liniver expand, nou osi nou expand, parski nou vinn lor later pou grandi, pou aprann. Parski, sipozeman, isi lor later, se enn lekol. Lekol la pa fasil, li mari difisil. Parski nou ena boukou bann zafer ki rann zafer la dir. Me kouma mo dir, nou bizin pas par dife pou vinn enn vre. Me inportan nou kontan noumem. Nou bizin kontan noumem. Lerla ki nou al dekouver andan ki kalite gran nou ete, kalite for nou ete. Parski sak dimoun li inik lor later li. Pena personn ki pli for ki so kamarad. Sakenn ena so limit, sakenn ena so fason, sakenn ena so kouraz, me zot tou la pou kontribie, pou rasanble sa puzzle la. Me lamour mem ki touletan pou gagn viktwar. Rastafari, God is love. Blessing.